Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Пшыналъэ мыкӏуэдыжхэмкӏэ и цӏэр дунейм къытринащ. Псэужамэ, дыгъуасэ къыщалъхуа махуэр игъэлъэпӏэну щытат композитор Даур Аслъэн. Домбей жылагъуэм лъэпкъ зэхуэмыдэхэр зэхишащ. Махуищым и кӏуэцӏкӏэ щӏалэгъуалэр инновационнэ ӏэмалхэмкӏэ зэхъуэжащ. Адыгэ макъамэ зэщӏэжьыуэ гъэщӏэгъуэныщэхэм я автор. Республикэ къалащхьэм щыпсэухэм я насып къихьащ Лӏыбзу Аслъэн и щхьэзакъуэ концертым хэплъэн. Тхьэмахуэ блэкӏам Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашиди хэту Налшык и деж щекӏуэкӏащ щӏалэгъуалэ форум «Кавказыр зэкъуэту» фӏэщыгъэцӏэр иӏэу. Урысей Федерацэм и президент Путин Владимир и лӏыкӏуэу Ищхъэрэ Кавказ федеральнэ хэгъуэгум щыӏэ Чайкэ Юрий къызэхуэсахэм захуигъэзащ форумым хэтхэм икӏи къыжиӏащ нобэрей Урысей къэралыгъуэр зыхэпсэукӏ щытыкӏэр санкцэ къытракъузэхэм я цӏэкӏэ нэхъри хьэлъэ щащӏыну зэрыхэтыр. Абы емылъытауэ къэрал кӏуэцӏ политикэр дэ езым къыщӏэдгъэкӏ пкъыгъуэхэр нэхъри егъэфӏэкӏуэным, зегъэужьыным, хэгъэхъуэным зэрыхуэунэтӏар. Ди республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашиди къыщыпсалъэм жиӏащ. Гуапэ мэхъу зыщалъхуа и къэралышхуэм иригушхуэ иджырей щӏалэгъуалэр щыплъагъукӏэ. Ахэм иджы зэпымычу я лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэр къатӏэщӏыж, я тхыдэр щӏэмычэу ядж, лӏыхъужьыгъэ тхыдэр зрагъэцӏыху, иджырей гъащӏэм къыщекӏуэкӏ зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэр къагъэӏэрыхуэ, ди Хэку-анэм щӏэгъэкъуэн хуэхъун гъуэгум мычэму тетщ. Апхуэдэ къабзэу Темрезовыр щӏалэгъуалэм яхъуэхъуащ лъагапӏэщӏэхэр къэщтэнымкӏэ ехъулӏэныгъэфӏхэр яӏэну. Мыпхуэдэ зэӏущӏэхэм я деж зэхагъэувэ дяпэкӏэ зэлэжьыну ӏуэхугъуэхэр тыншу къагъэӏэрыхуэну, мурадхэр къайхъулӏэну. Черкесск щыӏэ Адыгэ Хасэм и хэщӏапӏэм мы махуэхэм щызэхэтащ хамэ къэралым щикъухьа адыгэхэм щыщхэу Хэкужьыр псэупӏэ зыхуэхъужахэм я гъэфӏэж пшыхь. Мыбы къекӏуэлӏат ди хэгъуэгум щыпсэу репатриант гуп, Хасэм и лӏыкӏуэхэр, адыгэ хъыбарыбэ ӏэмалхэм я журналистхэр. Тхыдэм хэува махуэ лъапӏэу адыгэхэм ялъытэм ирихьэлӏэу Республикэ Адыгэ Хасэм гулъытэ хэха яхуищӏащ ди лъэпкъэгъухэм. Хэкужьым и джэ макъым къриджэжа гупым щӏэгъэкъуэныгъэ зэхуэмыдэхэр ягъуэтурэ псэупӏэ ящӏыжыфащ адэжь щӏыналъэр. Абыхэм я псэукӏэр зэрехъулӏэм, зыгъэгузавэ ӏуэхугъуэхэм, я гурыгъу-гурыщӏэхэм щыщӏэупщӏэну зэхишащ Хасэ тхьэмадэ Аслъэнхэ Алий. 1702 гъэм щыщӏэдзауэ Косовом ди къэралым, администрацэ президента Россием унафэ ящӏри Косово адыгэхэр кърашыжауэ щыта. Мис а махуэм первый августэр День репатрианта, къэзгъэзэжахэм, и хэку зыгъуэтыжахэм я махуэ жоуэ а махуэр траубыдауэ щыта. 1700 гъэм Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъэзэщӏакӏуэ гупыми унафэ къихьри, адыгэу хъуам хэкум и дей мис мы махуэр ягъэлъэпӏэну. Догуфӏэ нобэ ди адыгэхэр тэнэ щымыпсэуми, щхьэрэ пщӏэрэ яӏэу, фӏыуэ къыхэщу, псэуфху, а къэрал здэпсэухэм я хабзэхэм щӏэту, едэӏуу, зэран яхэмыту, еджэну фӏыуэ ялъагъуу, лэжьэну фӏыуэ ялъагъуу, унагъуэ ящӏыну, псэуну фӏыуэ ялъагъуу дунейм тетхэщи, дэри дрогушхуэ, хэкур зыхъумауэ къина ди адэжьхэми фӏыщӏэшхуэ яхудощӏыр, нобэ зэхыдох псоми я хъыбар. Лъэпкъыр зыуэ щытыныр, и щӏыналъэ, и хэку щыпсэужынращ дэтхэнэ адыгэми и плъапӏэр. Атӏэ абы хуэдэ лъэбакъуэхэм ящыщ нобэ екӏуэкӏри гухэхъуэу зэхэтщ, зэхоплъэ, щхьэж и псэукӏэ къеӏуатэ. Гъуэсокъуэ Рэджаб фӏэкъабылу и адэжь щӏыналъэр псэупӏэ зыщӏыжахэм ящыщщ, бынунагъуэкӏэ Хьэбэз куейр и хэщӏапӏэщ. Адрей къэралыр ди анэ, мамыр ди адэ жытӏэс аби, ди хэкум къэдгъэзэжын, хьылъэми, гугъуми, сытми, ауэ дэ урамым телъынукъым ар жытӏэс аби, дыкъэкӏуэжа. Дыкъыщыкӏуэжым мыбдей машалэхьу дахэу къытпэгъуэкӏахэс, къыддэӏэпыӏахэс, хасэми ещӏэ, тхьэмадэми ещӏэ, адрей нэӏуасэхэми зэкӏэми ящӏэ. Унэхэм дыщӏагъэтӏысхьа, я унэхэр зэӏуаха, фыкъеблагъэ, фыкъэтӏыс дэр хуэдэ. Ди рызкъыр, ди ӏулъхьэр ныкъуэ-ныкъуэ тщӏын, жаӏэс аби, апхуэдэу дызэхэсу, дызэхэту нобэ нэс допсэу. Абы нэпэмыщӏу жысӏэнур, дэнкӏэ зыбгъазэми гугъу тӏэкӏу уехьынущ, ар хэти ещӏэ. Ауэ а гугъур ӏуэхукъым. Сэ адыгэу адэ щыӏэхэм, дэнкӏи щыӏэхэм, махуэ къэси яжызоӏэ, мы къэралым шатэрэ бгъэӏауэ, гъуэгум утесмэ, акӏэ я джэнэтым уисын нэхъи нэхъыфӏс. Сыту? Мыхэр ди ӏыхьлыс, мыхэр ди унагъуэхэс, мыхэр ди благъэхэс, мыхэр дилъс. Аращ-тӏэ, лъым къриджэжащ ди лъэпкъэгъухэр. Илъэсищэ Кавказ зауэжьым зэбгридза адыгэхэм дэнэ щыпсэуми, зыхэс лъэпкъхэм яжь къыщӏихуауэ щытми, яхъумащ я бзэри, хабзэри, псэ къабзагъэри. Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хэкум къэзыгъэзэжахэм драгъэкӏуэкӏа зэӏущӏэм къикӏ репортаж убгъуа нэттынущ шыщхьэӏум и зым, репатриантым и къэралыбэ махуэм, пщэдджыжь икӏыгъуэм. Бадзэуэгъуэм и 93-р адыгэ пшыналъэм и лӏыхъужь нэхъыщхьэ адыгэ композитор, ар япэрейуэ ди хэгъуэгум и деж ӏэщӏагъэ зыхуэхъуа уэрэдус цӏэрыӏуэ Даур Аслъэн къыщыхъуа махуэщ. Абы и зэчий мыкӏуэщӏым къызэӏуихын щӏидза къудейт, хужыпӏэну и дуней гъащӏэр ихъуэжат, ауэ адыгэ пшынэр псэуху псэуну и цӏэр дунейм къытринащ Аслъэн итха пшыналъэ мыкӏуэдыжхэмкӏэ. Фэеплъ псалъэр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Хьэбэз къуажэ къыдэкӏа цӏыху зэчиифӏэхэм я бжыгъэм ипэ дыдэ ит цӏыхуу игъащӏэкӏи тхыдэм хэуващ Даур Аслъэн. Абы и гъащӏэр къезытхэкӏхэм дяпэкӏи яджыни къахутэни я куэдщ, сыту жыпӏэмэ пшыналъэ, эстрадэ уэрэдхэм я мызакъуэу, симфоние, ораторие зэхуэмыдэхэм шэч хэмылъу къулей ищӏащ адыгэм и пшыналъэ щӏэиныр. Даур Аслъэн еджапӏэм еджа, фӏы дыдэу къиуха медалкӏэ. Псоми институтым, Союзым, апщыгъуэм Союзти, я нэхъыфӏым щӏыхьэным хуей жэуэ арат зэрыщытри, езыр кӏуэри Ставрополь музучилищэм щӏыхьа. Псоми ягъэщӏагъуэ мыбы ищӏар сыт? Мыр сыт? Мыпхуэдиз щӏэныгъэ бгъэдэлъу, мыпхуэдиз. Мыр ӏэщӏагъэ хуэхъунэ, мыр лӏо зиӏисыр жаӏэу. Иджы абы и гум абы щӏыхьэну хэт ар къизылъхьар? Адыгэхэр зэхуэсу, япэм хуэдэу Адыгэ Хасэр зэхуэсу, уэ уэрэдус ухъун хуей, уэ мыпхуэдэу ухъун хуей жаӏэу апхуэдэ зыми унафэ къихьакъым. Накъырэм щэ еуэу, а накъырэм апхуэдэу зригъасэри. А накъырэм еуэу, гугъу-тӏэ ар клубхэм дей щэ щызэхыхьэкӏэ, сэ сщӏэрэ, зы мыст гуэрэ щагъэлъагъуэкӏэ къытеувэти, къеуэти цӏыхухэм яфӏэгъэщӏэгъуэну, Аслъэн зэреуэ жаӏэу. Нтӏэ иджы ар абы хуеджа, ар абы урипсэуфыну жаӏэу щэ, ар зыхуеджэм урипсэуфыну жаӏэурэ, ар ерыщу абы хуеджэурэ, адэкӏэ Москва а ӏуэхумкӏэ нэхъ фӏы дыдэу щыӏэхэр къиуха композитор, композицэ сэ сщӏэрэ, дирижер зы нэрыбгэм апхуэдиз мис мыдей сэ лъэпкъ щыжысӏэкӏэ иджыпсту мис мыдей ис адыгэ тӏэкӏур къызощтэри щэ. Абы хуищӏэфар ар зэрыадыгэ псоми, дэнэкӏэ щыӏэ адыгэми яхуищӏа. Тӏанэ апхуэдэ цӏыхушхуэхэр Гъэщӏэгъуэныр аракъэ, гъунапкъэ яӏэкъым абы. Хьэбэздэсхэм я напщӏэтелъ гъуазджэ ӏуэхущӏэшхуэр союзпсо щэнхабзэ утыкум дэнэкӏи къыщацӏыхуу итт. Къэралыбэ цӏэ лъагэ зиӏэ артист, гъэзэщӏакӏуэ дирижерхэм Аслъэн и ӏэдакъэщӏэкӏхэм фӏы дыдэу щыгъуазэт, уасэшхуи къыхуащӏт, ауэ и къуажэ къэкӏуэжа нэужь къызэрыгуэкӏ къуажэ щӏалэ хъужт, щӏэупщӏакӏуэ, гуфӏакӏуэхэри зыщигъэгъупщэтэкъым. Уэрэджыӏакӏуэ гуп Дахэнагъуэр и гъусэу Хьэбэз зыкъагъэлъэгъуэну къэкӏуауэ щытат. А зэманым техуэу Даурхэ си адэшхуэ Даур Зэуал сымаджэт, хьэлъэу сымаджэти, езым щызэхихым, щӏэупщӏагъэнт, жылэм къэхъукъащӏэр жэуэ щӏэупщӏагъэнти, щызэхихым Даурхэ я нэхъыжь зэрысымаджэм репетицэри къигъанэри къыщӏэупщӏэну къэкӏуауэ щытат дыцӏыкӏуу. Абы и гулъытэ, и гукъабзагъэр иджыри къэс сэ сигу къинэжауэ щыт. Даур лъэпкъ закъуэракъым Даур Аслъэн дызэрырипагэр, зэрыадыгэ лъэпкъыу Къэбэрдейми, Шэрджэсми, Адыгейми абы и ӏэрыкӏхэр, и макъамэхэр, и уэрэдхэр щэнхабзэм и налкъутналмэс нэхъ лъапӏэ дыдэу къытхуэнащи, абы хуабжьу сыропагэ, дыропагэ. Цӏыху зэхущытыкӏэ дахэм и щапхъэу бгъэув хъун куэд и хьэлхэм далъагъут Аслъэн. Ди Аслъэн жаӏэмэ, псоми ящӏэт ар зэры-Даур Аслъэныр. Апщыгъуэми ар СССР-м и композиторхэм я союзым хагъэхьа нэхъ щӏалэ дыдэхэм ящыщт. Абхъаз Республикэм гъуазджэхэмкӏэ, Урысей Федерацэм щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ я лэжьакӏуэт, Ищхъэрэ Кавказым щыяпэрейуэ Глинкэ и цӏэкӏэ щыӏэ Урысей Федерацэм и къэрал саугъэтым и лауреатт, зи зэчийр къибыргъукӏ, и ӏэ зынэсар цӏыхум япхъуэта уэрэд хъурти, радиои магнитофони дэнэкӏи къыщеуэрт. Аслъэн сэ къысхуихуакъым сыдэлэжьэну. Ауэ и цӏэр фӏыкӏэ тцӏыхуу, зи хуэдэр дыцӏыхуу, дригушхуэу ахуэдэу щыта цӏыхущ. Мис мыдей мы и фэеплъ сыныр къыщызэӏуахам щыгъуи, мыбы мыгуфӏауэ, ар фӏэмыгъэщӏэгъуэнауэ, ар телъыджэ хьэлэмэт жамыӏауэ, яфӏэмыфӏауэ зыри дэсу къыщӏэкӏынкъым. Итӏанэ бзылъхугъэхэмкӏэ хуабжьу гъэзауэ щыта. Мыр, тӏэ, езыр дунейм щехыжа махуэр къапщтэмэ. Ар къапщтэмэ, уи нэпсыр къэмыкӏуэни пхуэлъэкӏынукъым, сыту жыпӏэмэ цӏыхубз дуней тет псом я махуэм икӏэ дыдэу ищӏар а и медсестра цӏыкӏу зи сымаджэщым здыщӏэлъам къыщхьэщытахэр, къыбгъэдэсахэм удз гъэгъа дахэ къаригъэщэхури, ар ярита нэужькӏэщ ар дунейм щехыжар. Дауэрэ абы уи нэпс къэмыкӏуэу узэрытепсэлъыхьынур апхуэдэ цӏыхум? Ар зигу къэкӏам, ахуэдэ сымаджэу, ахуэдэ уз телъ цӏыхум. Мис ара и гъащӏэри зэрихьар. Цӏыхухэр фӏэфӏу, фӏы зэрищӏэным пылъу. Адыгэ пшыналъэхэмрэ уэрэдхэмрэ жоуэ профессор Гиппиус и редактору Мэзкуу къыщыдэкӏа академическэ тхылъ бжыгъэм бгъэдэбгъэувэ хъуну тхылъщ. Даур Джафэр и фӏыщӏэкӏэ Аслъэн и тхыгъэ зэхуэхьэсыжахэр зэрыт томитӏ хъу тхылъ гъуэзэджэри. Аслъэн Даур щхьэкӏэ дэ ди дежкӏи хамэу сыбжкъым, сыту жыпӏэмэ, ди адэмрэ Аслъэнрэ фӏы дыдэу зэрылъагъуу щыта. Ипэ дыдэ Аслъэн тхылъ цӏыкӏу къыдигъэкӏауэ щыта адыгэ уэрэдхэм иту, нотэхэри иту ищэ. Иджы ар къыхутритхэри ди адэм къритауэ щыта. Тхылъ цӏыкӏур щӏыпӏэ деж сиӏэ, зызохьэ. Уэрэд ди адэм и усэхэмкӏэ уэрэдибл итщ. Аслъэн щӏалэу дунейм ехыжа, иджыри куэд дыдэ хузэфӏэкӏыну, ауэ а хузэфӏэкӏар ар псэуну, адыгэр псэухункӏэ. Щӏалэщӏэу зи пшыналъэ бгъунлъа композиторт Аслъэн, ауэ абы и творчествэ къызэрымыкӏуэм и гъащӏэр уахътыншэ хъуащ, цӏыхубэ лъагъуныгъэм хэзэрыхьа и уэрэдхэмрэ зэлэжьа и пшыналъэхэмрэ я хьэтыркӏэ. Къардэн Заремэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Нобэрей ди пщыхьэщхьэ икӏыгъуэм фыхэплъэ ди редакцэм и гъэтӏылъыгъэхэм щыхъума Даур Аслъэн теухуа нэтыным. Хэгъуэгухэм я щӏалэгъуалэм я лӏыкӏуэхэм я зэпсэлъэныгъэ, щӏэнхабзэ зэхущытыкӏэ, лъэпкъ хабзэ зэгурыӏуэныгъэ, мис апхуэдэ ӏуэхугъуэхэмрэ нэгъуэщӏхэмрэ щрипсэлъащ Домбей жылагъуэм мы махуэхэм щекӏуэкӏа форумым. Ар Урысейм и деж Къэрэшей-Шэрджэсым и ныбжьыщӏэ политикэм зыщегъэужьыным ипкъ ит программэщ. Зэӏущӏэр зэрызэхэтам, абы къыщаӏэта ӏуэхугъуэхэм теухуащ ди къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Мис, щӏалэ, хъыджэбз ныбжьыщӏэхэр жанщ, хэлъэт яӏэщ. Езыхэр хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм щыщщ, гупсысэ, ӏуэхугъуэ, хьэлэмэт зэхуэмыдэхэр яӏэщ. Ауэ псори зэзышалӏэр зыщ, я щӏэнхабзэ зэзэгъыныгъэмрэ щӏэныгъэщӏэмрэ зэхъуэжынырщ. Форумыр Къэрэшей-Шэрджэсым щӏалэгъуалэ ӏуэхухэмкӏэ и министерствэм, хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид и щӏэгъэкъуэныгъэкӏэ къызэригъэпэщащ. Сфӏэфӏщ цӏыхухэм садэӏэпыкъуну, волонтерхэм сахэтщ. Мы форумыр зытеухуар нэмыщӏ нацэхэмрэ нэмыщӏ религиехэмрэ. Сэ си гуапэщ ар мы форумыр именно мыдем зэрекӏуэкӏым щхьэкӏэ. Зэӏущӏэм хэтхэр жыджэру пхыкӏащ джэгукӏэ зэпсэлъэныгъэ зэхуэмыдэхэм. Абыхэм зыгъэпӏейтей упщӏэхэмкӏэ зыхуагъэзащ хъухъумэтым и лӏыкӏуэхэм, динырылажьэхэм, бэдаущ, щӏэнхабзэ ӏуэхущӏэхэм. Апхуэдэу махуищым и кӏуэцӏкӏэ щӏалэгъуалэр семинархэмрэ сессиехэмрэ хэтащ икӏи зыгъэгузавэ лъэпкъ зэхущытыкӏэ ӏуэхухэм ехьэлӏа ӏэмалхэр зрагъэщӏащ. Абы хеубыдэ инновационнэ ӏэмэпсымэхэр, зэпсэлъэныгъэм зыдызрагъэузэщӏыр, политикэмрэ практикэмрэ зэрызрагъэубгъур, зэгурымыӏуэныгъэхэр къэмыгъэхъуныр. Къинэмыщӏауэ, екӏуэкӏащ щӏэнхабзэ зэхъуэж жармыкӏэри. Мыбдеж макъамэкӏэ, къафэкӏэ, гъуазэкӏэ, лъэпкъ шхыныгъуэхэмкӏэ щхьэж и хабзэр къыщигъэлъэгъуащ. Ныбжьыщӏэхэр апхуэдэ къабзэу хэтащ зыхуагъэувыжа ӏуэхугъуэхэр гъэзэщӏа зэрыхъуным ехьэлӏа къыхэлъхьэныгъэхэр зэгъэзэхуэным. Я щӏэныгъэм кърагъэхъуауэ, я нэгум зрагъэужьауэ, жьы къабзэ яшауэ, щӏыпӏэ дахэхэм псэр ихьэхуауэ зэбгрыкӏыжащ дяпэкӏэ зэпыщӏэныгъэхэр зэдаӏыгъыну зэгурыӏуа щӏалэгъуалэ гупыр. Мамхэгъ Беллэ, Качиевэ Аллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэм щӏэгъэхуэбжьауэ йокӏуэкӏ губгъуэ жыхапхъэ амброзие удз лӏэужьыгъуэр гъэкӏуэдынымкӏэ ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр. Ар бадзэуэгъуэм и кӏэуххэм хуэзэу къызэфӏагъэкӏын я пщэ иралъхьэжащ. Удзгъалӏэ лэжьыгъэхэр щокӏуэкӏ Черкесск и къалэбгъухэми икуми хуэзэу. Нэхъыщхьэр гъэгъэным и пэ къихуэу лъэрыщӏыкӏ щӏынращи, нобэкӏэ йохъулӏэхэр. Совместно Россельхозцентром наше управление проводит работы по Гъэ къэс зэрыдихабзэу Россельхозцентрымрэ дэрэ зэгъусэу идогъэкӏуэкӏ амброзием и мызакъуэу удз ежьужь лӏэужьыгъуэ псори лъэрыщӏыкӏ щӏыным ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр. Абы папщӏэ къэкӏыгъэхэм зэран яхуэмыхъу химие лӏэужьыгъуэхэр ӏэщӏагъэлӏхэм къыхахри, аращ къэдгъэсэбэпыр. Атӏэ, губгъуэ жыхапхъэри, щӏэпри, нэгъуэщӏ удзыжьхэри къызыщыкӏым пэгъунэгъуу цӏыхум къигъэсэбэп къэкӏыгъэхэри щыӏэщ. Абы е екӏуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. А псори ӏэщӏагъэлӏ щхьэхуэхэм къыхалъытэ, уеблэмэ щӏэплъыкӏыныгъэ куэдым пхокӏ. Нобэкӏэ къызэфӏаха лэжьыгъэр къапщтэмэ, мащӏэ дыдэщ къэнэжар. Ауэ цӏыху щхьэхуэхэми я пщэрылъщ икӏи я узыншагъэм и сэбэпщ, щхьэж къегъэбыдылӏа пщӏантӏэ къэс уэ укъызыпыкӏ удз лӏэужьыгъуэхэри ириудыну. Ар хэти гурыгъэӏуапхъэщ. Унагъуэхэми дакӏэлъоплъ, езыхэм зэрагъэзащӏэр ӏэпэдэгъэлэли пщӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Гъэкӏэ амброзиер гъэкӏуэдыным ехьэлӏа акцэхэри идогъэкӏуэкӏ, ауэ мы илъэсым ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэм къыхэкӏкӏэ зэкӏэ къыхэдгъэхьэфакъым. Къэкӏыгъэхэмрэ удз гъэгъахэмрэ пщӏантӏэр зыгъэдахэ и теплъэр гуакӏуэ зыщӏ ӏэмалщ. Гъэгъахэр егупсысауэ гъэтӏысамэ, ар нэр зыхьэху псэр зыгъэтынш щӏыпӏэ ещӏ. Сыт хуэдэ теплъэ ептыфыну пщӏантӏэ къызэрыгуэкӏым? А упщӏэм и жэуапщ къалэдэс бзылъхугъэм и ӏэрыкӏыр. Гъэмахуэр къэкӏыгъэхэм я зэман нэхъыщхьэщ. Абыхэм я гуакӏуагъэр унагъуэ къэс зэхуэмыдэу къагъэсэбэп. Уеблэмэ ар езыр гъуазджэ щхьэхуэу убж хъуну теплъэ къызэрымыкӏуэхэр яухуэ. Унэгуащэхэм я еплъыкӏэхэр зэрызэхуэмыдэм хуэдэуи, я пщӏантӏэ гъэщӏэрэщӏэкӏэри зэхуэдэкъым. Языныкъуэхэм яйр ӏэщӏагъэ щхьэхуэм и ӏэрыкӏыу къыщыпщыхъуи щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ, иджыпсту дыкъызыщыхута пщӏантӏэр къабзэлъабзэу, дахащэу гъэпсауэ щытми, абы лэжьыгъэшхуэ пылъщ. Псалъэм папщӏэ, щӏыгур гъэщэбэн, пщӏэн, къэкӏыгъэ гъуэнлахэр къэхын, тхьэпэ гъуахэр пыхын е къудамэхэр ухъуэнщӏын, псы щӏэкӏэн, псалъэм папщӏэ, хущхъуэ е гын зыхуэныкъуэхэр етын, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ куэд. Мис апхуэдэ кӏэлъыплъыныгъэ емышым къыпокӏуэ нэм егуэпылӏэ теплъэ дахэр. Удз гъэгъахэр зэмыфэгъущ, зым нэхърэ зыр нэхъ дахэжщ. Плъыжьыфэ, гъуэжьыфэ, тхьэмбылыфэ. Дапхуэдиз гъэгъахэм я плъыфэу псэр зыхьэхур? Щӏыр щхъуантӏагъэм ищтащи, лъэр щызекӏуэ умыщӏэн. Псей дахащэу гъэм и пӏалъэ дэтхэнэми зезыгъэкӏуми щабэу, гуапэу нэр ехьэху. Пщӏантӏэ къэс ар дуней щхьэхуэщ, абдеж къыщымыхъун щыӏэкъым. А дунейм щыхъумащ гугъапӏэ гуэр е щэху, гукъэкӏыж гъэщӏэгъуэныщэхэр. Гъэгъахэр къызыщыкӏ плӏанэпэхэр гукъыдэжыр къэзыӏэт теплъэщ, удзыпцӏэр гуакӏуагъэм и нэщэнэщ, жыгхэмрэ гуэрэнхэмрэ цӏыхум и хущхъуэщ. Иджырей пщӏантӏэ гъэпсыкӏэхэм щӏэщыгъуэу къыхыхьащ псэущхьэ е бзу лӏэужьыгъуэхэр гъэхъунри. Армырауи дауэ, феплъыт мо лэгъупыкъум и плъыфэхэр здызэщӏэжьыуэ кӏэ задэ дахэшхуэр зыукъуэдия дыщэджэдым. Таурыхъ теплъэ зэриӏэм къыхэкӏкӏэ жэнэт бзукӏэ йоджэ мы дыщэджэдым. Атӏэ, жьыщӏэхум хуэдэу зэкӏуэцӏыкӏ кӏэ дахэшхуэм укӏэлъыплъыну сыт и уасэ? Пщӏантӏэр гуакӏуэ зыщӏыну зи мурадхэм къагупсыс ӏэмалхэм языхэзщ дыщэджэдыр зехуэнри. Жыг ухъуэнщӏахэм, удзыпцӏэ къэхагъащӏэм, удз гъэгъа зэмыфэгъухэм, псей лъагэ дахэпсыгъуэхэм къаухъуреихь уэршэрыпӏэм зыщыбгъэпсэхуну, лъэныкъуэкӏэ щызекӏуэ таурыхъ дыщэджэдым укӏэлъыплъыну, шей пщтырыр уи ӏэнэм тетмэ, гупсысэхэмрэ акъылхэмрэ зыгъэкъабзэ зы ӏэмалщ. Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсми Адыгэ Республикэми щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, адыгэ пшынауэ гъэзэщӏакӏуэ цӏэрыӏуэ Лӏыбзу Аслъэн и концерт Черкесск щызэхэтащ тхьэмахуэ блэкӏам. Адыгэ макъамэ зэщӏэжьыуэ гъэщӏэгъуэныщэхэм еплъын я насып къихьащ адыгэ зэрыс хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм къикӏахэми, республикэ къалащхьэм щыпсэухэми, и хьэщӏэхэми. Концертым и пэ къихуэу дыхуэзат езы Аслъэни, фэри фыкъыхэдаӏуэ артист цӏэрыӏуэм жиӏам. Гупыкӏэ зэхэсщагъэм и дэхагъэрэ ахэмэ адыгэ мэкъамэу къырагъаӏохэрэр оркестрэ оркестрэ псау купышхо зэхатщи къэсщагъэ. Афэдэ Къэрэщэе-Щэрджэсым зыми къыгъэлъэгъуагъэп. Арти непэ кӏэ джа фэдэ зэхатщи къэсщагъ. Къэрэщэе-Щэрджэсым ис цӏыфхэр лъэшэу сыдигъокӏи дахэу къытпэгъокӏы зэпытых. Ахэр ахэми тидэхагъэ ядгъэлъэгъунэу тыфай, ахэми ягуфэбагъэ къыдаугощынэу тыфай. Зэуи сыкъэзымылъэгъуамэ талъэгъунэу сыфай, сыда пӏомэ тэ зетхьэрэ тэ мэкъамэ тызэрэдэлажьэр, непэ культурэ зетхьэр идэхагъэ ашӏэнэу сыфай, афэдэ зэрэщыӏэ ашӏэнэу сыфай. Мыбдеж дыдэм тетха адрей интервьюхэми тыншу къыхощ ди лъэпкъэгъу щӏалэм и творчествэм цӏыхухэм хуаӏэ хущытыкӏэр. И творчествэм сыт хуэдэ уасэ хуэпщӏрэ жэуэ сызэупщӏахэм я жэуапыр зэрылъагэми уегъэгуфӏэ. Мыр тхукӏэ бгъэувмэ, тхум япэ дыдэ якӏэ згъэуватэмэ, нэхъыбэ естынут. Хуабжьу дигъэлъапӏэу, ди бзэр лъагэу иӏэту икӏи нэгъуэщӏу ди щӏалэгъуалэри дихьэхауэ, ныбжь зиӏэхэри дихьэхауэ хуабжьу додэӏур икӏи дедэӏуну. Дауэ зэрыжысӏэнур, уи гум илъыр мы щӏалэм щхьэкӏэ, Аслъэн щхьэкӏэ зыкъэмрэ пхужыӏэнэкъым. Иджысту зэ жыӏэгъуэкӏэ пхужыӏэнэкъым мыр. Уи щхьэр ину плъагъужыну ахуэдэ щӏалэ дэндей къалъхуами, нэгъуэщӏами, дэ дей дыдэ си унагъуэ къыщалъхуауэ, зэдапӏауэ, си бын хуэдэу, узэрыхуейуэ бобж икӏи нэгъуэщӏри, узэрыхуейуэ пылъыт икӏи нэгъуэщӏ цӏыхур екъуу постоянно сыт щыгъуи еплъыну, едэӏуну и макъамэ нэгъуэщӏхэр я гум илъхэ. Ар зимыуасэ щыӏэкъым. Цӏыхур, цӏыхур уи дей къыщекӏукӏэ, апхуэдэ цӏыхум дей щекӏукӏэ, ар зимыуасэ щыӏэкъым. Уеплъмэ, мыбы удехьэх. Уи лъакъуэри къыпфӏофэ, уи бзэкӏи уэрэдыр здэжыпӏэнуи упылъщ, умыцӏыхури къызэбгъэщӏэнуи упылъщ икӏи нэгъуэщӏ апхуэдэ щӏалэ. Къафэ псори къафэкъым жыхуэпӏэр. Пшынэ еуэкӏэ ӏэджи щыӏэ. Уи гуи уи пси хуэмыкӏуэу икӏи нэгъуэщӏу, ауэ уи псэр зыхуэкӏуэр и макъамэми нэгъуэщӏми, и ӏэпэ зэрыджэгуми нэгъуэщӏми псори докӏуэ икӏи нэгъуэщӏи. Алыхьым гъащӏэ кърит насыпыфӏэ ищӏ. Мы ди адыгэ щӏалэм и пшыналъэр зигу иримыхь дунейм теткъым. Сэ сызэрыцӏыкӏурэ содэӏу. Абы и гъусэу ин сыхъуа. Ди унагъуэм фӏыуэ ялъагъут абы и уэрэдхэр, дедэӏут, дыкъафэт, дыджэгут. Нобэ сыкъэкӏуа, си гур къихауэ, сеплъыну сыхуей, сыгуфӏэну сыхуей. Мис мыр псори ди лъэпкъыр мыпхуэдэу дызэхуэсу, дэ ди уэрэд жыӏэхэр, дэ ди музыкантхэр поддержать тщӏыуэ, тфӏэлъапӏэу дыкъакӏуэу моуэ дунейм дытетыну сыхуейщ. Амфитеатрым и зэхуэсыпӏэр хъуащ зэрыжаӏэу щэнхабзэм и купсэ щыпкъэ. Мыбдеж щӏэх-щӏэхыурэ щокӏуэкӏ нэгузегъэужь ӏуэхугъуэ куэд. Иужьрей зэманым адыгэ артист цӏэрыӏуэ зэхуэмыдэхэм а утыкур зэрагъэбжьыфӏэм ди лъэпкъэгъухэри имыгъэгуфӏэу къанэркъым. Нобэрейри апхуэдэти, зэщӏэгъэӏауэ цӏэшхуэ зиӏэ гъэзэщӏакӏуэм и концертыр екӏуэкӏащ, адыгэгур зыгъэпӏейтей теплъи купщӏи иӏэу. Апщыгъуэми, оркестр и гъусэм хэтхэр Адыгейми Краснодар крайми я хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм къыхиша гъэзэщӏакӏуэ къызэрымыкӏуэ защӏэт, зым нэхърэ адрейр нэхъ ӏэзэжу пӏэрэ жо жыуигъэӏэу. Апщыгъуэми адыгэ пшыналъи, пасэрей уэрэдыжьи, адыгэ пасэрей ӏэмэпсымэхэр зыгъэӏэрыхуэ гъэзэщӏакӏуэхэм адыгэу яхэтыр закъуэтӏакъуэ дыдэт, езым къинэмыщӏауэ. Абы ар хуабжьу гъэщӏэгъуэн пщищӏт. Гъэщӏэгъуэнкъэ, ермэлы гъэзэщӏакӏуэм и фӏэщыпсу нарт пшыналъэм къыхэлыдыкӏ Бэдынокъуэр щыжиӏэкӏэ, хьэмэрэ классикэ хъуа Хьэгъэуджым и пшыналъэр, Гуащэгъагъ и уэрэдыр, иджырей макъамэ шыкӏэпшынэ накъырапщэ фэтӏэрпӏ ӏэмэпсымэхэр нэр темыплъэу зыгъэджэгу артист зэчиифӏэхэмкӏэ зэхэт оркестр телъыджащэм ахэр щигъэзащӏэкӏэ. Пасэрей пшыналъэм ӏукӏэ щӏэщыгъуэ ириту адэм и нитӏгъэхэм я пэщӏэдзэхэм Лӏыбзу Аслъэн япэ дыдэу итха произведениехэр зэрыщӏыхъурейуэ зэлъащӏысат. Иджы а лэжьыгъэр нэхъри игъэфӏэкӏуауэ нобэ ди пащхьэ кърилъхьащ композитор, пшынауэ, гъэзэщӏакӏуэ къызэрымыкӏуэм. Къардэн Заремэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Евмыгъэпкӏэкӏ, рекламэ зэпыугъуэм къыкӏэлъыкӏуэу адыгэбзэкӏэ нэтынхэм къыпытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус щэщӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 90 иӏыгъынущ. Хьэбэз къуажэм и деж нобэ махуэм хуабэр нэсынущ градус 92-м. Жэщым градус 70 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 20-кӏэ хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ 90-м нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 90-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градусыр 70-м тетынущ.